Rimeikapta khamataiya paobing. Framework Agreement sign kasāwui zingkum katharuka angasut ungkashung Ukhrulli mayonhaira. State li COVID positivity rate chungkasang maram sāda rākhara tarik 7 eina tangda curfew kaseisanghaira. Manipur University Online Admission Help Desk, TKS kala MU na rungmidalei. Government of India eina NSCN-IM wui Framework Agreement sign kasāwui zingkum katharuka angasut ungkashung aya Ukhrul Town li mayonhaira. Former Director Tangkhul Theological Association, Dr. YL Mingthing na maso sāda philan khangkāmida Tangkhul Naga Long wui Assembly Hall, Viewland li District CSOs wui minganingbing zangda ranyei khuikāhaira. Framework Agreement sign sāda zingkum tharuk kāhaira. Kha Naga political issue arui eina tangda makupsangrang kachiwui maringkaphā phongshokda hikathā angasut ungkashung khamayon hi ringkaphāwui maningla ningyāng makhungwui zimiksho ngasāya kaji hi Dr. Mingthing na ranyei chili phongshoka. Sānglāk eina rākahai Naga political hi atowui khangachon eina thakta kupsang khavaiwui vang Union Baptist Church Pastor Reverend Remember Rimai na thānda ranyei chili seihāla sāngarumhaira. Tangkhul Naga Wungnao Long eina Tangkhul Shanao Long wui kathānabingnala ranyei chili sharuk khuiya da hānga. Framework Agreement sign kasāwui zingkum katharuka angasut ungkashung khamayon eina ngasoda Tangkhul Naga Longnaobingna PM Modi li memorandum la misanghaira. Tangkhul Naga Long, Tangkhul Mayar Ngala Long, Tangkhul Naga Wungnao Long, Tangkhul Shanao Long, kala Tangkhul Katamnao Saklongna ngarumda khami memorandum chili 2015 Phei kachāngwui tarik 3 thang sign sākahai Framework Agreement mayāngarok kahai chili khayāshida kathāk eina Indo-Naga political issue hi kupsangmihaolu kaji hi ngakaohaira. Memorandum chi Ukhrul DC wui through eina mikhavāna. Framework Agreement wui maramli Chandel Naga People's Organization nala aya Prime Minister Modi li memorandum akha misanghaira. Framework Agreement zingkum tharuk kānkahai chili mamayākhangai phongshokda sāngna panrākahai hi mahuimeilui khavai kala mapanvālui khavai sāran sāmilu kaji hi memorandum chili pohaira. Kala Naganaobingwui mashun khayāshimiki kaji solution chi thakta khuirāmilu kaji hila poluishithaira. Seihā thukmeida sāsa, Varivarana ithumli kapangkhui kahaiya, nathum Vareshi sālu, Tangkhul ngalei hili nathum ungpamlu da hānghai kasā apam chili rāchipamlaga, kala chipamlaga ithum haosāda okthuida leilaga, Proho Jishu Khristawui pao khamathā chi hāshoklaga, ithumli Awo Patrick na Khristawui mi sāngasakta khalei hi kakhalat leilāka. Chithāda sāda Khristawui vang kharingna kaji hi kathānabing eina haophokta kashurabing katonga eina Varivarali hamkasang, Varivarali khuikasang, Varivarana nawui kaphaning chi shokmihaolu da ithum wuklung katonga sholaga Varivarali seihā kasā atamna. Sāsāda rāda khalei zingkum atambing hili phākhameiya Varivarana ngarānmi kahai chi shokhaoranu kaji hi latlui latluida ithum seihā sāsa, thang kachidawui kapi kapamli seihā sāsa kaji hi Tangkhul richumnao saikorali iwui pao hi ina hāngkhangai, ina pokhangai hi kapona. Ningshi. State li COVID positivity rate kachung district shini kaja Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Churachandpur, kala Chandel hibing hili rākhara tarik 7 eina tangda curfew kaseisanghaira. Pherzawl, Kamjong, Ukhrul, Jiribam, Kangpokpi, Senapati, Noney, Tamenglong, Tengnoupal District chikobing hilina ngayā curfew haimihaira. Hāngda khalei district chiko chili ngazin pung 6 eina haophokta ngathor pung 5 eina tangda curfew haiki kajina. Chithāda sāda mangason kapai shiyan la otsin mi magada akhali malangla kayāng ayarli kazippaira. District alungli micro containment zones haikhami police department teams eina health department teams na chekchinlāk eina yangsangmira. COVID-19 case kathar kashok ngalāngda isolate sālaga COVID care centres li khuivā khavai sāra. La health department na regular health check yangvāra. Kala health department na COVID ari kakap kala contact tracing eina testing chungmei sākhavai sāra kaji hi tāhaira. NSCN-IM Ato Kilonser Th Muivah, achā honthang arishang eina kashok samkaphang kala phasā ringphāsangmei kahaiwui vang Vareli masot khami eina ngasoda Muivahwui shimkhurna yarui ahupvali ningkashi phongshok haira. Avākharar kakazāwui vang seihā kasā kala apong ngateiteina ngachonmi kahaiwui vang shimkhur china ningkashi tarākha phongshoka. Nagaland sorkar la Muivahli ngahākhami CISHR arishang eina doctor staff bing, NSCN GPRN ngalei hiwui kala ayarwui church bing kala chatyur ngateiteidawui mi avavali ningshishuna kaji phongshok haira. Chieina ngasoda Indo-Naga political issue hili mapung phāda kupsang khavai avākharar Muivah kala Nagawui kathānabingwui vang shimkhur china yarui ahupvali seihāli ngarumda lei kaji hila phongshok haira. Manipur University li admission khuikhavai online application marang kachāngwui tarik 17 eina haophok kahaina. Kala rākhara tarik 16 eina tangda sāpaida lei. Online apply sākhavai Manipur University wui website li vāyangpaira. ST naobingwui vang application fee hi lupā 200 eina khuida lei. Admission kakhui apongli kupmeida theingasak khavai Tangkhul Katamnao Long, Manipur University na katamnaowui vang help desk akha ngaranmihaira. Help desk china online eina thākasangli kathāda sāmameira, study materials kathāda khuipaira, entrance exam wui vang khareli ngahānkahai question bing kaphai, admission sākahai thili kathāda zatvāra, hikathā admission wui pongli phap makatā khaleili ngachonmiki kajina. TKS wui help desk chi rākhara tarik 16 eina tangda rungmira. Ngathor pung 11 eina ngashun pung 3 eina tangda rungmida lei. Kala katamnaobingwui scholarship application ponglila TKS office help desk chili office timing li ngahānkhuipaira. TKS wui email tksofficial1932@gmail.com lila ngathingvāpaira. Thuikahai zimiksho khani kathum thangwui alungli, kachikathā mi maningakha mibingna Tangkhul Katamnao Saklong office wui charfa rāsākhailaga longnaowui ot rāli thuihaowa da TKS wui eina pao samphanga. Otshot chili maringkaphā phongshokta chikathā makhamashung otsak chi marāshoklui khavai, ain kasingbingna chekchinlāk eina yangsangmi khavai, kala ruichumnao saikoranala mashungmeida okthui khavai, TKS na malung changlāk eina khangakao phongshok haira. Achao Honthang Phungyar District li ramnaobingwui kathānabingwui vang COVID-19 vaccination maramli kazip khuikā haira. Kamjong Health Society na thānda Phungyar Primary Health Centre, Phungyar COVID Committee eina Katamnao Long zangda advocacy meeting la kathānabingwui vang rungkhamina. Hāngda khalei kazip chi kathānabingna COVID ariwui maramli mathālāk eina theishingkhuida ramnaobingna ariwui maramli pukhangapa phap makatā khalei chili athumnala hāngchitheiranu kaji ningrin eina kasāna. Aruihon social media li COVID ari maram makhamashung khangayao hina mi kachungkha ari makapla katharin khangachee leihaoda khamashung chi tamchitheimida yaruibingna khangachee maleila ari kapkhui khavai kathānabingnala katommiranu kaji hila kharin kasāna. Kazip chili Retired Additional Director Public Health Dr. L RK Singh eina State COVID-19 IEC and SNO EIC and Hepatitis Dr. RK Rosie anina COVID-19 kazāt kala ari kakap maramli mathālāk eina tamchitheimi haira. Pungba Khullen awunga ngapham Chisin Khangarokwui Ranyei Pungba Khullenwui Community Hall li aya singkā haira. Awunga Kuira Ramzat Chithung phasāli kakhanang kachot leihaoda ngapham otsin masākharar leikahaiwui vang, awui agato kashok, Kuira Mataimi Chithungli atam kashikhawui vang awungwui ngapham chi 2013 kum Tatraha kachāngwui tarik 9 thang chisinhai kasāna. Kuira Ramzatna ara awui wungpam khuilui haoga da mayā khangarok chiwui lungli, aya kha chiwui community hall li Pungba Khullenwui shang, Katamnao Long, kala Raizan Luiramwui khawung awungabingwui mangāli Pungba Khullenwui awunga ngapham hi Kuira Ramzat chithungna khuilui haira. Ngapham kachisin chi Kuira C Zingshongam Kashu Raizan Long President na sāmiya da pao china hānga. 44 Ukhrul BJP na aya kaziphung Hungphungli mass COVID vaccination drive khuikā haira. Drive chili khawui kathāna kala youth nala katom mida mapung phālāk eina kupsang haira. Ex MLA candidate BJP 44 Ukhrul, BJP State Executive, BJP Ukhrul District COVID Vaccination in Charge Somatai Shaiza, 44 Ukhrul BJP eina 45 Chingai BJP President khani, 44 Ukhrul BJP wui General Secretary eina Youth wui minganinbing kala ADC intending candidate BJP Yangmi Kapai eina party wui senior members bingnala katom mida sākahaina. 44 Ukhrul BJP na sāda khalei mass COVID vaccination drive hi corona kazāt eina thangthangli positive shokda khalei hi suitā khavai, kharewui thāda ngathu ngathava sākapai thāda ungtā khavai, ari kakapli theikhangui leida katharin khalei khuithuimi khavai, ari mavākapkhuirarla leida khalei shimkhur ngasotnaobingwui vang da party china kashap eina sāmida khaleina da hānga. Kala 44 Ukhrul BJP Youth Morcha kala Ukhrul Health Department ngarumda rungmi kahai vaccination drive hili Upper Hungphung Youth na ringkaphā phongshok haira. Rikapta Lower Hungphung Youth Organization wui ringkaphā salam midalei. 3rd May 2021, 3rd May 2021 thang first dose hi Lower Hungphungli kaphaira sāya. Kha aja 3rd August 2021 thang 44 Ukhrul BJP Youth in collaboration with Ukhrul Medical Department na mass COVID vaccination drive hi Lower Hungphung Saint John Bosco School li rungmiya. Aruirui first dose kala second dose ngarumda mi 70 na rākaphaira. 44 Ukhrul BJP Youth kala Ukhrul Medical Department na Lower Hungphungli vaccination drive khuikāmida khalei hiwui vang Lower Hungphung Youth Organization wui mathun sāda ringkaphā kala ningshi kachungkha phongshokngaidalei. Kazāt hiwui eina kankhavai vaccination drive rungmida khalei hili iram rijungnao saikorana vaccination hi kapkhavai saikorali request kasā sādalei kala hikathā opportunity or privilege hi ithum mi katonga khuingarumsei kaji hāngngai, ningshira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrulli COVID positive mati samphangluihaira. Kala COVID-19 eina akha thihaira. District Hospital Screening Centre li mi maga test kasāli positive kathum samphanga. Seipet tang contact tracing mi kathum test kasāli akha positive sāsāya. Town Hall Screening Centre li mi 22 test kasāli positive masamphangmana. Contact tracing Nungshangkhali mi tharuk, Hamleikhongli mi tharuk, Naga Gate li mi mati da test kasāli positive mazangsāmana da DSO report na hānga. Ukhrul District li aya COVID mimao eina makankhuirarmada mi akha mawon sāthuihaira. Kamphasom tangli kapamnao zingkum 46 mayarnao akha thikahaina. Marang kachāngwui tarik 21 thang District Hospital li admit sāda COVID-19 positive sākasāna. Kala arishangna kashap eina ngahālaga kala shilāk eina aya ngathor okathui eina kānthuikahaina. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayawui mati chizangda 939 kashunghaira. Arishang kala COVID care centre li ngahākasā mi phangāli aya discharge sāda aruirui district li COVID kazāda khalei mi 90 leida leida DSO report na chitheimiya. Ayawui akha kathi chizangda Ukhrul District li COVID mimao eina kathi mi mashing 27 kashunghaira. Ukhrul District li COVID vaccination aya eina tangda kapkahai mi mashing 23,055 kahaira. Chiwui ngachaili 17,954 na first dose kapkahaina. Kala 5,101na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mi mashing 8,535 na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 431na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 2,950na COVID ari kapkhuihaira da report china hānga. Aya eina tangda ayar eina Manipur ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 717,715 kashunghaira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi 753 samphanga da state wui IDSP na chitheimiya. Aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 246 hina chungmeikapta samkaphang sāya. Kala Imphal East li 164, Bishnupur li 68, Churachandpur li 63, Thoubal li 46, Chandel li 29, Kakching li 27 hina positive kachungli zangdalei. Achonthang tarik 2 eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi 14 thisangkahaina. Arui rāshungda mimao hili thisangkahai Manipur li mashing 1592 kāhaira. Kala aruirui mi 7227na COVID kazā mahungda leiya da IDSP report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Framework Agreement sign kasāwui zingkum katharuka angasut ungkashung Ukhrulli mayonhaira. State li COVID positivity rate chungkasang maram sāda rākhara tarik 7 eina tangda curfew kaseisanghaira. Manipur University Online Admission Help Desk, TKS kala MU na rummidalei. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.